Laso video ke just for entertainment aphan chot, lasi maduta seriously en nangne. Kardom. Kardom, pini ta nanglitum aphan isi entertainment a video nangvanpilo, video langmepik, lasi nanglitum kecheng pen ha kejut an skip ke pin pen laso video kelang pajut iknon. Te pardar de pin pen pini a video langpo senang. Pini a video ke kachingkoi competition. Langmepik, lasi pardar de pin pen aphrangsi kachingkoi langpo senang. Kachingkoi ke langmepiklo, sita laso kachingkoi along ko-ansi number kelong ima lake ne chinidetlo, lake nanglitum si number pinangpo, lasi nanglitum la aber comment free nanglitum ansi nangpipilo, nanglitum comment along tora nangpachini iknon. Te pardar de pin pen ako next langpon thu senang. Oh, kachingkoi tu ke kelanglo, langmepik alo. Sita laso kachingkoi along ko-ansi number long ima lake nanglitum si chinilo, la aber comment free nanglitum ansi nangpipilo, nanglitum la aber comment along tora nangpachini iknon, laso kachingkoi ko-ansi number longpo. Te pardar de pin pen ako next langpon thu senang. No, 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 no. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। Oh, kachingkoi ke kelanglo de. Langmepik alo. Lasi laso kachingkoi along ko-ansi number pi ma nanglitum la aber comment free nanglitum ansi nangpipilo. Nanglitum la aber comment along tora nangpachini iknon. Te pardar de pin pen ako next langpon thu senang. Oh no! Te next kachingkoi langle aphrang nanglitum aphan isi nangchoningri iklang, nanglitum jongsi laso channel along pini si video kelang cheng lang pote neli channel subscribe tha lapen bell icon ta nanglitum press ik non, neli ka-upload lote nanglitum aphrangsi video kelang pon longji aphan. Te pardar de pin pen pini a video ako next langpon thu senang. Once more! Once more! Once more! Oh my God! Langmepiklo kachingkoi tu ke, lasi laso kachingkoi along ko-ansi number pi ma, la aber comment along tora nangpachini iknon. Ta ako next langpon thu senang. Laso kachingkoi ta langmesoplo. Once more. Langmepik alo, lasi laso kachingkoi along bang ke ko-ansi nanglitum number pi ma la aber comment along tora nangpachini ik vengno. Te pardar de pin pen ako next langpon thu senang. Got him! Got him! Kachingkoi ke langmepiklo. Lasi nanglitum la aber comment along tora nangpachini ik vengno, laso kachingkoi along ko-ansi number longji ma. Te pardar de pin pen ako next langpon thu senang. Once more! Once more! Once more! Oh my God! Kachingkoi ke langmepiklo, sita laso kachingkoi along number ko-ansi long ma lake ne chinidetlo, la aber comment along tora nangpachini ik tha, laso kachingkoi along number ko-ansi kelongpo. Te ako next langpon thu senang.